konferencijos dalį. Jeigu jūs atsimenat, konferencijos pradžioj konferenciją atidarė Lenkijos ambasadorė Lietuvoje. Mes taip norėtumėm, kad porą žodžių tartumė ir prieš diskusijos pradžią. Dziękuję Państwu. Ja przede wszystkim chciałam podziękować organizatorom, przede wszystkim panu profesorowi Petrusowi, panu profesorowi Wolszczy, a także Instytutowi Historii Litwy, Instytutowi Pamięci Narodowej, Uniwersytetu dyskusji i wykładowcom. Jest to bardzo ważne wydarzenie. Wczoraj nasza dyskusja się w mediach. Z tego się bardzo cieszymy. Wczoraj również na cmentarzu pojawili się pan Fernand i przedstawiciele społeczeństwa litewskiego z okazji rocznicy urodzin Piłsudskiego. Bardzo się cieszymy, że ta dyskusja nabrała szerokie kręgi. Dziękuję bardzo. Mūsų šitą diskusiją vadinasi, ar įmanomas Lenkų lietuvių dialogas Pilsudskio tema. Jau prieš pradedant diskusiją galima turbūt pasakyti, kad kalbėjimas apie tai iš tikrųjų įmanomas. Ir kad toks dialogas yra įmanomas, tai buvo jau pasakyta tada, kada Lietuvos pusė nusprendė, kad mes negalim ignoruoti Pilsudskio temos ir mes turim suorganizuoti konferenciją. Mes turim suorganizuoti susitikimą su kolegom iš Lenkijos ir padiskutuoti apie šitos iš tikrųjų visų pirma Lietuvos pusėje nelengvus klausimus. Žinot, kai yra rengiami tokie, sakyčiau, labai svarbus renginiai, tai visą laiką reikia būti labai istoriškai tiksliems, tam, kad nepribelti klaidų, kurios paskui vėliau kartos. Kad šitas renginys buvo svarbus, tai liudija tai faktas, kad iš viso yra pirmoji konferencija Lietuvoje Pilsudskio tema. O dėl tam tikrų istorinių netikslumų, kurie čia buvo vartojami visą laiką šios konferencijos metu, sveikinimo žodžiuose, tai norėčiau pasakyti, kad šitą idėją dirbant, tai suformulavau ne aš, ne profesorius Volšča. Aš esu labai geras plagiatorius ir aš jam kopijavau iš daktaro Spaliūno buvo tas, kuris sugalvojo, kuris pasiūlė, kad tokią konferenciją reikėtų daryti. Aišku, tada laimingo atsitiktinumo dėka tik viešėjo pas mus profesorius Volšča, taip pat Marek Ornat, profesorius Bumblauskas buvo toj kompanijoje, tai buvo būtent šitai kompanijoje inspiruoti Staliūno ir sugalvojo šitą reikalą. Tai buvo pakankamai drąsus Dariaus Staliūno pasiūlymas, nes nėra savaime suprantama, kad Lietuvos istorikai bet kuriais klausimais yra pasiruošę kalbėti. Čia aš noriu prisiminti istoriją vienos neįvykusios konferencijos. Kaip žinot, prieš keletą metų buvo Stolypino jubiliejus, buvo plačiai žinomas, minimas Rusijoje. Ir Rusijos istorikai kreipėsi į Lietuvos istorikus, siūlydami surengti kažką panašaus į ką mes čia šitas 2 dienas darėme. Konsultavosi su Lietuvos istorikais ir atsakymas buvo: klausyk, ar tu durnas? Mes su rusų istorikais tikrai nekalbėsime, teks su Stolypinu, nes mes
nepasitikim Rusijos visų pirma politinių elitų ir mes nenorime kalbėti. Kaip matom, šiuo atveju kolegos istorikai nusprendė kitaip ir jie inicijavo šitą pokalbį. Norėčiau šitą pokalbio temą šiek tiek sustruktūruoti ir pasakyti apie ką, bent aš manau, kad mes turėtume kalbėtis. Mūsų pokalbis turėtų susidėti iš dviejų dalių. Pirmoji daly mes turime išsiaiškinti, o kodėl tas Pilsudskis yra ir šiandien svarbus Lenkijai, o taip pat pasiaiškinti ir Lietuvos pusė, kodėl mes iki šiol nenorėjome kalbėti apie Pilsudskį. Ir antra mūsų pokalbio dalis turėtų būti susijusi, ar mums reikia keisti požiūrį į Pilsudskį ir Lenkų ir Lietuvų pusė. O jeigu reikia, tai į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Dabar atėjo laikas pristatyti diskusijos šito panelio dalykus. Pristatysiu juos taip, yra surašyta programa. Pats didžiausias dešinys šitoje diskusijoje yra profesorius Alfredas Bumblauskas. Man visą laiką jis yra to istoriko, kuris dirba mokykloje darbą pavyzdys, jis ne tik rašo, jis ir kalba. Jis perteikia tai, ką kolegai tos istorikai dirba ir plačiai visuomeniai, ne tik savo tyrinėjimus, bet ir kitų tyrinėjimų. Čia iš tikrųjų tai yra tikras istorikas, intelektualas ir labai sunku, kad tu esi čia. Rimantas Didžiulis. Apie jį negaliu pasakyti nei vieno blogo žodžio, nes jis yra mano viršininkas, Lietuvos istorijos instituto direktorius. O šiaip tai aš, jeigu kalbėti tai pasakysiu, kad Rimantas Miknys yra daugybę gerų darbų padarė, pats geriausias dalykas, ką jis yra padaręs ir ką toliau daro, leidžia Mykolo Riomerio dienoraščiui. Šitas darbas, mano galva, šito darbo naudosis tik mūsų kartos istorikai, bet ir ateinančių kartų, ir šitas darbas, šitą laiko investiciją labai daug ką pasako apie labiausiai į kairę nutolusi diskusijų dalyvių. Mūsų diskusijoje dalyvauja profesorius Andžej Novak. Andžej Novak savo istoriko karjerą pradėjo nuo 19 amžiaus tyrinėjimų. Šiandieną turbūt yra vienas geriausių ir šiandieninės Rusijos ekspertų. Profesorius Andžej Novak ir jo buvimas šitoje diskusijoje yra labai svarbus dar ir ta prasme, kadangi mes čia kalbėsim ne vieną apie istoriją, apie visuomenės santykius su praeitim. Profesorius Andžej Novak yra vienas iš šiandieninės Lenkijos istorijos politikos konstruotojų, suteikiantis šitai istorijos politikai turinį. Šalia mūsų, šalia manęs iš kairės, sėdi profesorius Vladimiras Sulejina. Jį galima apibūdinti labai trumpai. Tai yra pats svarbiausias pilsudskininkas Lenkijos istorikų tarpe. Tomas Venclova. Nu ką čia pasakysi, nes ką aš pasakysiu, tai vieni garsiai pritars labai, aš labai remsiu, o kiti sakys, tu vėl pasakai kažkokią nesąmonę. Bet Tomas Venclova man yra žymiausias lietuvių intelektualas. Tai yra žmogus, kuris pirmasis pradėjo, arba vienas pirmųjų pradėjo kalbėti apie sunkius lietuvių Lenkų santykius. Ir buvo neįsivaizduojama šitos konferencijos organizavimas be profesoriaus Venclovos dalyvavimo. Ačiū, kad jūs
atvykot specialiai iš tą konferenciją iš Jungtinės Amerikos valstijų. Taip, vietoj Mariuš Volkuš šitoje diskusijoje mes turėsim kitą labai puikų diskutantą, profesorių Marek Kornat. Jis irgi yra dešinėsis, jis sėdi dešinėje pusėje. Marek Kornat yra svarbus dėl 3 dalykų. Pirmas dalykas tai yra, mano galva, geriausias lenkų istorijos diplomatijos tyrinėtojas 20 amžiaus pirmoje pusėje. Antras Marek privalumas, jis iš tikrųjų publikavo Ježą Giedrojaus palikimą Lenkijoje. Yra Lenkijos politinės minties tyrinėtojas. Ir trečias privalumas, apie kurį niekas nežino, Marek Kornat, būdamas profesorių, ugdo ir kai kurios Lietuvos diplomatus, kai kurie iš jų sėkmingai apsigynė doktoratus ir čia yra jo vadovavimo veikla. Nežinau, ar jie tapo protingesni, čia nekalbėsim apie tai, bet tai irgi yra svarbus dalykas. Ir aš pats esu istorikas Alvydas Nikžentaitis. Dabar apie diskusijos vedimo tvarką. Mes su visais diskusijos dalyviais sutarėm, kad bandysim kalbėti neilgai, trumpai. Kadangi mūsų yra labai čia nemažai, tai nežinau, ar čia Pilsudskis iš tikrųjų pasakė tokius žodžius ar nepasakė, bet jie ant to lietuviško paminklo Zalavė yra iškalti, kad mes jums įvesime čia lietuvišką tvarką. Tai aš pasistengsiu būti šitoje diskusijos metu diktatorių ir jeigu jūs matysit, kad aš iškėliau ranką, tai jūs jau turite nustoti kalbėti, o jeigu aš jau atsistojau, tai pabėgti. Tai su tvarka susipažinom, laikas pradėti diskusiją. Ir žinot, aš noriu pradėti diskusiją nuo pikantiško klausimo. Ir šitą pikantišką klausimą atsakymą gali turėti tik tai pats svarbiausias Pilsudskis Lenkijoje. Profesoriau, jums toks primityvus, nieko apie Pilsudskį nežinančio lietuvio klausimas. O tai visgi, ar tas Pilsudskio lietuviškumas jautėsi, jis tapo svarbiausiu žmogum Lenkijos valstybėje, o jeigu jautėsi, tai kaip šitas jo lietuviškumas buvo Lenkų suprantamas ir priimamas? Pytanie jak dla Piłsudczyka rzeczywiście jest trudne. Powiem w ten sposób. Może rozpocznę od cytatu innego ważnego Polaka, Henryka Sienkiewicza, który rozpoczynał drugą część swojej trylogii od takich oto słów. Był nasz łudzi ród możny Millewiczów, od Mędoga się wywodzący. Matka Piłsudskiego była z Millewiczów, mówił o tym profesor Węcława przecież też dzisiaj. A więc ta litewskość biła po oczach, niejako dla tych wszystkich, którzy choćby z Sienkiewiczem się stykali. A był to pisarz, którego się czytało. Ze strony ojca rzeczywiście był dzisiaj znakomity referat, sięgało to czasu Gineta. Więc ta litewskość była oczywista. Ale to była litewskość, profesor Węcława mówił o Piłsudskim starolitwim. Tam takich terminów nie używano wtedy. Natomiast była to litewskość, która była wpisana w gen. I z tym nie dyskutowano. To jeszcze raz podkreślam, było oczywiste. I jeżeli Piłsudski sam siebie tym mianem określał często. To nie było tak, że ten wywód się nie pojawił, to zapewne w tym znaczeniu. Bo kulturowo Piłsudski był Polakiem. Cały ten sztafaż od literatury romantycznej poczynając poprzez znajomość wszystkich innych realiów, wchodzenie w politykę z tym było związane. A więc oczywiście jeżeli tu dla obecnych powinno to też być oczywistością, jeżeli dokonywał na przykład hierarchii miejsc
które były dla niego najważniejsze, najpiękniejsze zarazem, to numerem 1 było Wilno. Gdzieś bardzo daleko, w odległości większej, sytuował się Paryż. I po pobycie w Wilnie dopiero drugi miał w pełni rozwój marszałka, z czego to wynikało. A więc on był związany z ziemią, był związany z tradycją, ale kulturowo był formowany inaczej. I tak należy to postrzegać. Jeszcze jeden aspekt, na który chciałbym zwrócić uwagę, zanim prowadzący rękę podniesie. Mianowicie taki oto, że on postrzegał Litwinów właśnie jako braci. W tym przemówieniu przywołanym wczoraj przez prezesa Instytutu Pamięci Narodowej to bardzo mocno wybrzmiało. Może losy potoczą się inaczej, może będziemy dla siebie obcymi, ale trzeba robić wszystko, żeby tę przepaść rowy zasypywać. Dziękuję bardzo. Panie profesorze Andzi, ja patrzę na kulturę pamięci w Polsce i widzę, że tam jest powstanie warszawskie bardzo ważne. Widzę, że jest solidarność bardzo ważna. A gdzie jest miejsce Piłsudskiego teraźniejszej w Polsce? Jak pan jego komponował kulturę pamięci dzisiejszej Polski i Polaków? Przede wszystkim bardzo dziękuję za niezwykle zaszczytne dla mnie zaproszenie na tę okazję, tę konferencję i do tego miejsca i znalezienie się w takim towarzystwie najlepszych historyków litewskich i polskich. Odpowiadając krótko, jednym słowem niepodległość. To jest znaczenie Piłsudskiego. Niepodległość. Gdybym miał jednym słowem, żeby nie wyłączył mi przewodniczący mikrofonu, to tyle. Jeżeli mogę więcej powiedzieć, to myślę, że trzeba widzieć także miejsce Piłsudskiego w polskiej pamięci jako pewnego rodzaju alternatywy. Pan profesor Suleja mówił, że Piłsudski był kulturowo Polakiem, ale być kulturowo Polakiem nie znaczy zawsze to samo. Mogą być różni kulturowo Polacy. Roman Dmowski z całą pewnością także był kulturowo Polakiem, ale reprezentuje inną zupełnie wizję polskości niż Piłsudski. I Piłsudski kojarzy się z taką wizją polskości, która po pierwsze jest otwarta na dziedzictwo właśnie Wielkiego Księstwa Litewskiego jako partnerstwo. I tu się zaczyna problem, bo dla części Litwinów na progu XX wieku nie chodziło o to, żebyśmy byli braćmi. Wielu Litwinów zaprotestuje zapewne przeciwko powiedzeniu jesteśmy braćmi. Wolimy być sąsiadami. I to jest zrozumiałe, prawda? Całkowicie to można na progu XX wieku zrozumieć. Roman Dmowski spojrzałby na to inaczej. Nie chcemy, żeby Litwini byli naszymi sąsiadami, chcemy, żeby zostali Polakami. Chcemy ich zasymilować. A Józef Piłsudski patrzył na to inaczej. Nie chcemy, żeby Litwini zostali Polakami w sensie etnicznym, żeby się zasymilowali. Chcemy, żeby tworzyli z nami szerszą wspólnotę, dzisiaj byśmy ją nazwali wspólnotą Europy Środkowo-Wschodniej, a Piłsudski tego określenia by nie używał, chociaż ono za jego życia powstało. Oskar Halecki je stworzył, wybitny historyk polski. Ale chciałby, żeby Litwini, Ukraińcy, Białorusini, Polacy, pozostając Litwinami, Białorusinami, Ukraińcami i Polakami w sensie etnicznym i kulturowym, tworzyli większą wspólnotę nawiązującą do tradycji Rzeczpospolitej, zmienioną oczywiście w związku z warunkami XX wieku. Zmienioną w taki sposób, żeby ta narodowość mocniej ugruntowana odnalazła potrzebę wspólnego działania wobec nowych wyzwań geopolitycznych. A więc jeśli niepodległość, jeśli wspomnienie Rzeczpospolitej, to jednocześnie poczucie, że wrogiem numer 1 jest Rosja. Z tym się też Piłsudski kojarzy Polakom zdecydowanie. Dla Dmowskiego jako alternatywy wrogiem numer 1 są Niemcy. I to też jest ważny wybór. No, wiemy, że jeden i drugi sąsiad mocno dokuczył Polsce, można tak powiedzieć, więc Polacy różnie wybierają tę hierarchię wrogów. Ale w polskiej pamięci historycznej Piłsudski kojarzy się jako ten, dla którego niepodległość jest przede wszystkim niepodległością zagrożoną przez Rosję i w związku z tym ta niepodległość wymaga partnerstwa, w którym nastąpi porozumienie z naszymi
prawdziwymi sąsiadami na wschodzie, a nie są nimi Rosjanie, są nimi Litwini, Białorusini i Ukraińcy. Panie profesorze, ja tutaj od razu chciałem dalej Pana prowokować, bo dzisiaj mam taką wrażenie, że teraz w Polsce jakby są te dwa bohatery, Dmowski i Piłsudski, i oni jakoś w dzisiejszym społeczeństwie polskim nie robi się różnicy. Jak Pan na to patrzy? Jak to Pan może to wyjaśnić? To jeszcze do mnie pytanie, tak? Tak. Myślę, że jednak istnieje nierównowaga w tej alternatywie. To znaczy pamięć Piłsudskiego jest dużo żywsza, jest na forum publicznym znacznie bardziej obecna. No wystarczy policzyć pomniki Piłsudskiego i pomniki Dmowskiego. O ile mi wiadomo, pomnik Dmowskiego jest jeden w Polsce. Pomników Piłsudskiego, nie wiem, jest kilkadziesiąt, kilkaset, no dużo bardzo w każdym razie. Jeśli policzyć widowiska historyczne, filmy, nie jest ich w ogóle dużo, ale jeśli policzyć te poświęcone Piłsudskiemu, jest ich no nieporównanie więcej niż tych, które mówią dzisiaj współcześnie o Dmowskim. Natomiast prawdą jest, że w społeczeństwie polskim wciąż żywy jest odłam, niemały odłam tego społeczeństwa. Nie umiem procentkowo go obliczyć, ale może to jest 20%, może 30%, dla którego pamięć o Dmowskim jest ważna. I nawet jestem zaskoczony, że to tak duży jest wciąż procent ludzi. Nie należy ich kojarzyć z jakimiś skrajnymi nacjonalistami czy antysemitami. To nie o to chodzi, bo Dmowski, pamiętajmy, miał realne, bardzo wielkie zasługi dla Polski przy walce o polską granicę zachodnią. I tego też nie należy zapominać, krytykując Dmowskiego za inne rzeczy. Otóż myślę, że tak mniej więcej te proporcje się układają, że Piłsudski jest bezdyskusyjnie bohaterem numer 1 polskiej niepodległości. Bo bohaterem Polaków numer 1 jest papież. Natomiast bohaterem polskiej niepodległości jest Piłsudski. Dmowski jest w cieniu Piłsudskiego. Jest ważny dla części społeczeństwa, która nie lubi Piłsudskiego, odrzuca go, ale to jest zdecydowana mniejszość. Państwo czci na pewno bardziej Piłsudskiego, choć o ile mi wiadomo, wczoraj prezydent Rzeczpospolitej mówił o jakby wyrównaniu tych, można powiedzieć, honorów i oddania czci wszystkim twórcom niepodległości, ponieważ Piłsudski ma od początku Order Orła Białego, najwyższe polskie odznaczenie, podobnie jak 4 innych współtwórców niepodległości. Zostało 2, którzy nie mają, Dmowski i Daszyński. I tym 2, o ile mi wiadomo, prezydent zamierza nadać Order Orła Białego. Wyriał Pawłowski, profesor Marek Kornik. A czy Piłsudski jest ważny dla teraźniejszej polskiej myśli politycznej? Czy w ogóle widzimy jakąś kontynuację tradycji Piłsudskiego dzisiaj w Polsce? Proszę Państwa, ja muszę właściwie zacząć od stwierdzenia, że Józef Piłsudski ma dla nas, Polaków, oczywiście to podstawowe znaczenie, o którym wspominał mój przedmówca, profesor Nowak, mówiąc o jego osobie jako bohaterze naszej niepodległości, jednym oczywiście z największych polskich mężów stanu w całych jej dziejach. Sądzę natomiast, że nie powinniśmy zapominać również o tym i w dyskusjach polskich zagadnienie to jest obecne, a mianowicie Józef Piłsudski jako bohater o skali europejskiej za sprawą wkładu w zwycięstwo nad Rosją sowiecką w 1920 roku. Po prostu to jest ten jeden z niezwykłych momentów w historii powszechnej, kiedy Polska odgrywała znaczącą rolę w stosunkach międzynarodowych. I tego wydarzenia nie da się sprowadzić do roli epizodu czy też konfliktu granicznego gdzieś na obrzeżach Europy. Decydowała się bowiem przyszłość Europy, jej ład terytorialny, ocalenie tego wszystkiego, co
było owocem rewolucji geopolitycznej w naszym regionie po I wojnie światowej. Jeśli zaś chodzi o pytanie o dzisiejszą polską myśl polityczną, ja myślę, że trzeba powiedzieć o dwóch momentach związanych z Piłsudskim, a mianowicie do dziedzictwa Piłsudskiego można się odwołać po pierwsze w ten sposób, że sięgniemy po tę kartę jego myśli, jaką jest idea czy też doktryna właśnie normalizacji stosunków, współpracy i pewnej wspólnoty losu, poczucia wspólnoty losu z innymi narodami naszego regionu, w tym z narodem litewskim. To niewątpliwie jest koronna teza Piłsudskiego, kontynuowana przez Giedroycia. Ale myślę, że na tym nie koniec, a mianowicie idea silnego państwa jako dobra wspólnego. Nie liczy się najpierw jednostka, ale dobro wspólne. To jest również wielka wartość, do której polska polityka, myślę, że dzisiejsza również, ma jak najbardziej prawo sięgać, nawiązywać i do niej się odwoływać. Państwo jako to bezcenne dobro, zwłaszcza w przypadku takiego narodu jak nasz, który tego dobra był przez tyle lat pozbawiony po usunięciu z mapy Europy Rzeczypospolitej obojga narodów pod koniec XVIII wieku. A więc te dwie myśli, te dwie koronne tezy, mianowicie przekonanie o wspólnocie losu, geopolitycznej wspólnocie losu narodu polskiego i innych narodów tego regionu wywodzących się z dziedzictwa Rzeczypospolitej obojga narodów oraz teza o doniosłości państwa jako wartości nadrzędnej, największej spośród rzeczy tego świata. Dziękuję. Kreipiuosi į profesorių Venclovą su tokiu provokuojančiu klausimu. Profesorius visą laiką bando atsilaužyti tam tikrus lietuviškus stereotipus, o dabar išgirti lietuvišką stereotipą apie Lenkus ir pasakykit, kas jam yra gero. Būtent apie Pilsudskį. Gerai, matot, lietuviškas stereotipas apie Pilsudskį pirmiausia sako, kad Pilsudskis yra tas, kuris įsakė Žalikovskiui atimti iš lietuvių Vilnių. Ir tai įvykdė, iš pradžių tai slėpė, o paskui prisipažino. Nu, tai yra istorinis faktas. Čia, taip sakant, to neužginčysi. Tikrai tai buvo. Dabar kitas, bet visas tas Vilniaus klausimas, kaip aš stengiausi šiandien parodyti savo pranešimu, buvo toli gražu ne toks vienareikšmis, kaip kad šitiems lietuvių patriotams dažnai atrodo. Kitas stereotipas. Pilsudskis buvo lietuvis. Nu, irgi, žinot, teisybė. Bet čia reikia pridėti, kad senlietuvis. Ir tas man truputį primena tokią istoriją dėl pavardės. Šiandien ar vakar, nežinau, kokios įvyko toks stebuklas, kurio visiškai, man rodos, nebuvo galima tikėtis prieš keliolika ar net keletą metų, kad prie Pilsudskio ir širdies ir jo motinos kapo buvo uždegtos žvakės, tenai dalyvavo žymus lietuvių veikėjai. Ir vienas iš jų, gal pats žymiausias, pasakė, Pilsudskis iš tikrųjų tai pilsudiškis. Tas man truputėlį, iš esmės irgi teisybė, bet tai man truputį primena situaciją su Giedroycu. Lietuvių tarpe madinga vieno tarpe buvo, o kai kuriuose sluoksniuose net ir dabar madinga, vadinti Ježį Giedroycą Jurgiu Giedraičiu. Ir štai vieną kartą Maison Lafitte pastate kažkoks lietuvis taip į jį kreipėsi. Ponas Jurgį Giedraitį. Į tai Giedroycas atsakė. Giedroycas yra tokia pat lietuviška pavardė kaip Giedraitis ir netgi geresnė. Aš galiu pasakyti, Pilsudskis yra tokia pat lietuviška pavardė kaip Pilsudiškis ir netgi geresnė. Tai to tarpu tiek. Čia daug